To je super se tady dívat i na balkon, to se mi líbí. Čau balkon! Pojď skandovat balkon, pojď balkon! Já jsem si vždycky přál udělat wrestling brokový klubu a dnes se mi to přání splnilo, takže díky moc. Jo, ten určitý. Tak, dámy a pánové, před námi samozřejmě je obligátní pauza, ale ještě neodcházíte. Jestli jste se dnes bavili, jakože jo, asi, jo, tak se to ne, doufáme. Děláte super atmosféru, tak bych vám chtěl říct, že my budeme společně s váma pokračovat. A to za půl roku v Praze 12.10. Rekony, kde byly zúčtování. Budeme pokračovat v KDLáví Praha. Art of Wrestling tady jede dál, takže díky moc za podporu, protože je úplně jedno, jestli to je Praha nebo Bratislava, protože my jsme AOV a vy jste společně s námi. Ľudka, musí byť. Sme nikdy nedrželi. Ale dámy a páni, ešte chcem povedať to, že není to všetko, pretože aj po 12.10. je deň a Art of Wrestling sa budúci rok vráti na Slovensko. My jsme za to hrozně rádi a my vám tu energii chceme vracet zpátky, takže díky moc. A Bratislava 2 to rozhodně bude jenom pokračování toho, co jsme tady společně s vámi vybudovali, takže opravdu si toho hrozně vážíme. A teda dnes sa, viem, že sa v súvislosti s dneškom hovorí o prepísaní histórie, je to prvýkrát, čo niekto robil wrestling na Slovensku. A teda, ak mi dovolíte, dáte mi 2-3 minúty z môjho času, kým pôjdeme na pauzu, na nejaké pivko, na cigaretku, tak ja by som chcel byť trošku osobný dnes, pretože pre mňa je to absolútne špeciálne, čo teraz poviem. A teba by som chcel pozvať sem, dámy a páni, neviem, či poznáte túto slečnu, naša fotografka, naša úžasná kameramanka, Svetlánka, členka AOV Crew. Poprosím poďme. Je to žena, ktorá mi dala v živote zmysel, tak som ti chcel takto poďakovať, že ďakujem za všetko, čo pre mňa robíš, že si mi oporou a ľúbim ťa najviac, ako sa dá. To znamená, že som dlho zmýšľal, ako urobiť tento špeciálny deň ešte špeciálnejší. Nedostáva iba opýtať sa ťa tú najdôležitejšiu otázku. Vezmeš si ma? Áno!
20 minut budeme pokračovat. Tohle byla láska, ale my vyjadřeme naši lásku k vám, protože my vám chceme doručit wrestling, ať už je to Praha nebo